Ah, ini Mali. Ini Mali. Mali. Ing. Ya. Oke. Lu ketemu gua. Dandanan lu, Li. Aduh. Assalamualaikum. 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 Duduk, duduk. Ya, terima kasih. Ada yang perlu saya bantu? Ada, terima kasih, terima kasih. Saya nih udah keliling-keliling, mau nyari teman saya, namanya Mali. Katanya kerja di kampung Bengek, di kelurahan nih, kelurahan Bengek. Oh, yang tempo hari? Heeh. Udah jadi. Yang nama Pak Hasan kan? Namanya? Saya nyari teman. Saya ini orang sini, dulu di sini. Cuman udah 20 tahun ninggalin kampung. Saya nyari teman saya waktu masih kecil segini, namanya Mali. Cuman fotokopi KTP-nya hilang. Ada semua udah jadi. Nah ini udah lengkap semua tuh. Tuh. Dari kan semuanya ada berapa? Ada 340 meter apa? Itu kan? Saya kagak nyari ginian, temen saya namanya Mali. Mali katanya kerja di kelurahan sini, Kelurahan Bengek. Ah, ya sebenarnya begini, mengenai persoalan ahli warisnya semua udah setuju. Tapi dia kan begitu orang tuanya meninggal, ya. Orang tua Mali meninggal. Innalillahi. Jadi itu mau dibagi-bagi tanah, tanah nggak menyukupi, namanya dikit. Jadi mau dijual, jadi uangnya mau dibagi-bagiin. Jadi teman saya Mali itu bapaknya meninggal. Semua udah tanda tangan. Wah, ini roman-romannya kupingnya pensiun nih. Pak Lurah. Siapa? Lurah. Mana? Ini Lurah. Lurah? Ya. Lurah belum datang. Oh, kalau gitu, baik, pandangannya temannya Mali nih. Saya tanya teman saya namanya Mali. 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 Li. Makanya gue bilang Mali. Li. Ya. Ya, Pak. Ah, ini Mali. Ini Mali. Mali. Ing. Ya. Oke. Lu ketemu gua. Dandanan lu, Li. Aduh. Apa kayak lenong dinas? Gua kira lu udah jadi lurah. Ya, emang gua orang bodoh. Lu kapan kemarin, Ming? Hah? Gua nyari ngubek-ngubek nyari lu. Katanya lu kerja di sini, Li. Oh, ya Tuhan. Dia nanyain lu. Ini namanya Mali. Hah? Namanya Mali. Mana? Ini namanya Mali. Teman saya. Ini Mali. Iya bener, bilangnya Mali. Ini Pak RT. Ini temen saya udah kayak saudara. Si Iming ini temen saya. Dulu tinggal di sini dulu. Mali. Udah dijual. Yang itu udah dijual. Lu nanya apa sih, Ming? Nanya kan gua bilang lu temen gua. Lu belum tahu, Ini RT gua. RT. Cuman budeng. Oh, dulu temen waktu di madrasah ya, Li, ya. Waktu itu kita nyelang mangga dulu. Lah, ya. Lu jangan bilang jangan. Iya yang dulu kan. Ah, dulu. Yang dulu udah dijual itu. Ya, yang dulu. Bukan, waktu saya masih kecil lu pernah nyolong mangga di sekolahan itu kan, masih ingat. Aduh. Anak lu berbicara udah, anak lu. Syekh. Anak lo ributin. Eh. Anak li, anak banyak di pinggang, bini banyak di jalanan. Begitu. Dia mau nyari bini saya. Ya itu bisa diukur. Ngerti, ngerti berarti. Emang mesti diukur. Lu bener-bener mamalin orang dah. Lebih nih orang diukur. Maksudnya dia kemarin ini di samping mau silaturahmi sama saya ada tujuan tertentu Pak RT. Maksudnya lu mau nyari bini? Saya mau cari bini. Kita lempengin aja nih. Mana lempenginnya bini? Bini. Bini. Nah. Mau bini. Hilang. Saya kemari mau cari bini. Namanya saya cari ngubuk-ngubuk ke kampung orang, kan lebih baik kawin di kampung sendiri gitu. Oh iya. Nyariin bini. Iya. Orang bukan nyari bini, bukan. Dia mau nyari bini. Emang bini lu kemana? Gua udah duda. Lu jangan suka bohong, nggak bagus. Le, ya, masa gua bohong. Duda, saya duda. Duda. Udah duda sekarang berarti dia. Kuda. Sampi. Ngapa kuda? Kuda. Gua kenalin nih, lu kan nggak berubah, Li. Ya. Semua nggak berubah, cuma ini nih, lihatin nih. Nah. Ini udah modern, Li, operasi aja mendingan. Operasi. Ini kayak gua beberapa tahun ya. Coba tegesin, pasti dia kena. Peci lu buka, peci lu, peci lu buka. Ya, ini isi yang Ya colok orang itu. Lu perasaan udah pernah tinggal di sini dulu nih. Iming. Lah, kan gua udah cerita tadi. Nih. Iming nih. Mama! Malah kayak lapangan bola. Hampir lupa. Aduh. Aduh. Siap. Mana aja Samin? Ya. Belum merubah, iming, iming. Lah udah pelukan kayak gitu belum kenal. Iming. Ujung. Berapa tahun ya? Aduh. Anak lu berapa? Anak lu, anak lu berapa? Anak lu? Ah. Anak berapa? Ah, bini gua. Bini lu? Berapa biji maksudnya? Berapa biji maksudnya? Anak, anak lu nyamuk Anak. lagi. Anak gua banyak. Ini. Anak lu berapa anak lu? Ya, kayaknya sih kepengen banget punya anak, tapi emang belum dikandalkan sama kuasa beneran. Ini kasih ya. Gua nggak sangka lu. Tiga yang kenal meja ambruk. Nggak sangka lu. Ambilin warung. Ambilin warung. Warung dopong kemari. Apa kayak minuman kayak makanan kayak, waduh, bener-bener lah. Agak sangka, gila. Udah masih makan tuh, baru makan belum? Belum. Tuh. Kalau makan denger lu. Aduh. Jadi tujuan pertama lu sengaja nyari gua mungkin mau silaturahmi, ada niat lu mencari perempuan. Nggak sangka. Lo ingat nggak waktu itu yang namanya si Ali? Ali ketemu gua di terminal. Ali. Ali anak hitam. Si Ali. Ali. Yang belok. Bang Belo. Dulu pernah ribut sama gua kafe dulu itu. Dia biar tawa, denger mah kagak tawa aja. Jodoh barangkali belum mengizinkan ya. Lah masa gua kawin sama Ali? Pokoknya, Ming, kalau kita masih dipanjangin, ya Le? Nggak bisa mingkem terus. Itu si Ali ini yang ngasih tahu gua ketemu di terminal, datang aja Ming ke kampung, ada janda cakep. Nah, lagi ketawain apa lo? Yang janda sono. Oh janda denger dia. Denger emangnya? Emang kuping pilihan. Ngomong-ngomong, nih, ngomong-ngomong, Dumedan nih. Waduh, bener-bener gua rasa anu bener dah. Makanya gua kan lu ngomong tadi mau cari bini. Gue sebetulnya segen ngomong sama dia.